Point.
Boing. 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 Boing.
Point.
Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point. Point.
Point.
Point.